Koma how to delete mapost akalekale pa Facebook nzosavuta. Komano mapost tikamakaza mapost amakhala aja kuti mwangotaipa ali ndi mawu olo ma pictures amene munaposta ndi nzosavuta. Tatiyeni tione kuti timapanga motani. Choyamba tipita pakona pali ma line atatu pa. Tipanga click apa limba kuti view your profile. Kenako awa imabweresa mapost athu komanso ma pictures. Ndeka khala post timwerekeza ina ngolemba kuti echi timapita apa pali madoti atatu pa. Kenako timapita apa limba kuti move to trash. Nde musimo molemba kuti items in your trash are deleted after 30 days. Chimene chikutanthauza kuti mukayipanga delete apapa imapita ku trash. Komano apo kuti makhala kuti ikuoneka. Ndezile ndinu kupita ku trash kayipanga recover ngati mukuifunanso. Komano apo mukapanga ndi kuti machokeratu. Ndeti panga click pamene pa. Kenako tipanga move. Ndi apa tikapanga refresh tione ngati ikuonekapo. Ndi apa amene tikuoneramu palibepo. Nde ikakhala kuti ufuna udelete no ma pictures amene unapanga post kale kaya ndi apompo zili ndiwe. Nde umasesereka ndikupita palemba kuti photos. Ukafika pamene posesereka usankha kuti ndi chani ma profile pictures kaya ma uploads. Ndi kuti panga kaya pa uploads kaya ndi profile pictures zili ndi kusankha. Ndi tisankha pa uploads pa. Kenako tipanga select kenako timapita pali madoti atatu. Kenako timapanga apa pa delete. Kenako tipanga yes. Zikaterotu zimakhala zatheka. Ngati ndi funso tiye tifunse popanga comment apo ayi tiye tionanso video yotsatira.